5 quetzales. Nada quetzales la dos. Hay gorras, hay gorras, hay gorras. Nada quetzales la dos. A Nada 25. quetzales helado de coco de crema helados. Y les traje, va. Veneno para la rata, veneno para la rata, veneno para la rata, no ya. Que le toque, le explique, le cae, no, con el veneno. Veneno para la rata, veneno para la rata, veneno para la rata. Con el veneno que le ratón, no ya. Puede ver. O este mismo. Ay, ¿quién le la que bájale? Buen precio. Este para 250 quetzales o dólares. ¿Cuánto me da? ¿Cuánto me da? ¿Cuánto? No tengo. No, ¿cuánto me da? No tengo. ¿Pero cuánto? ¿Cuánto me da? ¿Cuánto? ¿Cuánto me da? ¿Cuánto me da? ¿Cuánto me da? ¿Cuánto? Quetzales, no dólares. Quetzales, no dólares. Deme 225. 225. Va, démelo 200. Démelo 200. 200. 200. 200. 200. Tengo 175 para salir. 175. ¿Está bien? Va, mire. Bajar por. Deme los 150. Lo que quiera. Ir a mi favorito. Deme los 150. 150. 150 para todos. 150. 150.
Giada, ¿Cuál es su precio? Giada y Argentis. ¿Cuál es su precio? ¿Cuál es su precio? ¿Cuál es su precio? No he escuchado su precio. ¿Cuánto? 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 Sí, aquí está. Questa mica. Daí é bem na praia, no apartamento. ¿Cuánto? Bene. Está bien, pues sí. Vai bene, amigo. Sí, este es Sí, amigo. para 125. Amigo. Es un bonito, mire, es un apartamento. ¿Italiano? ¿Italiano? Ah, ok, compré otro amigo. Está bien para 100. Amigo. Para 100. Para 100. Para 100. Para 100. ¿Cuál va a llevar? Es no hay problema. No hay problema. Ahí no hay problema porque no es de metal. No es machete. No hay problema. No hay problema. No es madera. Esto es madera. No hay problema. Questa amiga? No hay problema. Está bien para 100. ¿Cuál va a llevar? ¿Cuál va a llevar? Oye, para 100. Cojar para 100. Es un buen precio. Es un buen precio, amigo. Vai estar lá, vai. Para 100 está bien. No hay problema. Si es de metal, es madera. Denme los 90. 90. Gracias. $10. 80. Denme 80. $10. 80 está bien. Es una oferta. Estoy dando. Es una oferta. Estoy dando. Amigo de Jade. Precio. Collares de Jade, amigo. Puede mirarlo, Ágata, ametista y Jade. Puede mirarlo, aquí tiene. Mira, el precio para usted. 75. Va a llevar un precio, amigo. 75. Ok, 75. Ok, 75. No, no. Próximo, mire, las 75. ¿Sabes? Los dólares. 75. Deme los 75. 75. Quiero ver una, buen precio. ¿Está bien? 75. Ok, mire. ¿Está bien, amigo? Vengo la lona, le vendo la lona, para la lona, le vendo la lona. Sí. 75. Amigo, en repete. Mire, ¿cuál va a llevar? Questa amigo? Bene, una per me. Daí é bem. Va bene uno. Buono prezzo. Está bien, amigo. E amigo? Va bene questo con pizzelle. Buono prezzo. Ok, amigo. Va bene uno, va bene due, buono prezzo. Va bene due, buono prezzo, amico. Sì? Questo è tortuga. Questo è uno di pesce. Buono prezzo, amico. Io non ci do il dinero per la scuola. Va bene. Mamma, va bene 4? Questo è mariposa. Va bene 1.
cocina. Va bene 2, ok? Euro va bene 5 euro por 2. 5 euro. Ok, para la cocina, amigo, para agarrar las ollas calientes. Buen precio, compra uno. Va bene amigo. ¿Qué amigo? Compra uno, mire, para la cocina. Mire, buen precio. Va bene amigo. Está bien. Son 70. Para ti, esposa. 70. Ok. ¿Qué para la refri? 65. Buen precio, amigo. Es un buen precio. ¿Quiere responder? Ok. 60. Ok, 60. 60 poco. Amigo, está en separador. Ok, amigo. Collares, mire. Buen precio, amigo. Te dejo un precio. ¿Sí? Para 20. Compra un amigo. Buen precio. Mire. Para su esposa. Tiene como un gallo. Veneno, ¿qué le echó, Noia? Veneno, ¿qué le echó, nene? ¿Cuál es veneno? Va bene un precio. Amigo, va bene 5 quetzales. ¿Qué le echó? ¿Qué le echó? Sí, amigo. Buen precio. Ok, amigo, buen precio. Ok, para la cocina, para agarrar las ollas calientes. Su amigo, para 15. Mire, buen precio. ¿Qué? Este amigo para la refri, mire. ¿Cada quetzal helados? Amigo para la refri, buen precio, mire. Dos stocks. Separadores de libro. Separadores de libro. Mire. Ahí tiene tu Sí, amigo. Mire, buen precio. Para 10. ¿Sí? Ok, para 5. Para 5, amigo. Hay filo para los nervios, hay filo para los Ok, para 5, buen precio. Ok, este para la refri. Mire.
chamana, mire. Quanto vuoi per questo? 10. Tanto. Compro uno. Es mi trabajo. Lo so, però è tanto, Muy Sì, bonito. Este color tiene otro color. 10 è tanto. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Para la mesa, para cama, para pared, para cosas, cualquier cosa. Bueno, este mira. Compré dos en precio. Se puede mirar, no hay problema. Bueno, este mire, Bene. compro uno. Ciao. Gracias. Este mire, uno para mí. Sì, con una gallina. Prendo uno, compro una mí. Para 5. Compro uno para 10. Guardia. Dai, Uno para mí. 300. ¿Cuánto da? ¿Cuánto? Quizás. ¿Cuánto? Solo mi trabajo. ¿Cuánto? La boutique vale cuánto. ¿Cuánto dan quizás? ¿Cuánto? ¿Cuánto? ¿El dos? Compré 500 los dos. ¿Cuánto para dos? ¿Cuánto? ¿Cuánto para dos? A 400. Mico questo. Ok, amigo. Juan, por eso quizás. ¿Cuánto da? Por usted. Usted. Ok, amigo. Ok, ven precio. Ven precio, amigo. Compré dos en blanco. Este color. Un precio para italiano. Compré dos. ¿Cuánto da? ¿Cuánto? Digo una precio. ¿Cuánto? Digo una precio. ¿Cuánto? ¿Hay otra, mire? Compre los dos. Compre dos. ¿Este? Ese chamán. ¿Para dos? ¿Para dos? ¿Cuánto? Questo amico. Para la tabla, un buono prezzo per te. Para dos, ¿cuánto? Para dos. ¿Cuánto para dos? Amigo, ¿cuánto da para dos? Para dos, uno para mano, uno para... Amico, questo colore, buono prezzo. La guardi, niente problema. 175. ¿Por cuánto? Digo una precio. ¿Cuánto? ¿Cuánto? Contrattare, niente problema. Quanto dai? ¿Cuánto da? ¿Cuánto? 150. 150. Ciao, posso 150. 150. Quanto dai? 150 amico. Ok, amico. 75. 75, dalla. No, quetzal. Quetzal, amigo. Ok, 75. Allora, 70. Amico? 150. 70. 150 amico. Allora, con 70. 70. Allora, 65. Amico? 65. Va bene? Va bene? Va bene? Va bene. 125. Alla 5. 125. Ok.
Las camisetas. Allora? Bonitas camisetas jóvenes. Bonito, ¿cómo se llama? 125. Machete original. Oh, míralo. 125. Dai, ok, 100. Ok, 100. 100 Va bene, prende questi colori. 100, ok. 100, ok. 100, volare, 100. No. Cañón, mire, la machete. El que está de malla, no vendo, no problema. Original, mire. No mire. Ok, 80. La maleta. 100 euros. Ok, 100. Va bene, 100. 90. Dai, 80. Prendi amico, prende questo. 80. Ok, 80. 80. Ok, 80. Pizzata. 80. Ok, 80. Ok, 80. Ok, amico. Valore 50. 50. Ok? 50. Ok, mi amigo Calvita. Ok, jacket. Vamos a ver jacket. Paglia para como? Nada, no tengo nada. Amico, 50. Allora, 50.